Horas madihamu amanami, dohot inanami, na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajupai tamu seri program sulu-sulu duhatam. Ima na pinatupan dari bagai penginjilan Jelefai manang sodang barita nauli tu Indonesia. Apa pendeta huntal manalu giot patarias sonatan di batatu hamu. Alani jumolo mahita martangiang. Maulay hata madiho ali debata nami debata jahuba. Sila di bagasa tikion budo pehami ubege hatami. Huboto jalatung huha persehami. Ya hatami hati kosan, hati goran jalaguk huha somdoi. Sudah mana perserot nama jalo hatami taruli do sepasum-pasum. Atong hatahom maamang hatami asa hubege hami. Hupeop nang hulahu kami. Ay ido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amen. Daman dainang iya hatani debata sebigiot tadi bahasa tikion. Imana nianes siapa Salman 22 ayat sia. Songonom ma didok disi. Saya marhaposan tu debata ma totong nang hamu. Ali dongan colma. Usion hamuma rohamuna tujuluna. Debatado haposatta. Otak ni masahatna. Ya son judul manang tema dihita ima. Marhaposan toktong tu debata. Marhaposan toktong tu debata. Hata toktong ima. Totop manang satorusna. Ya si Daud manang si David dihanguluhod do na totong marhaposan, marhapersiaon, marpakiriman ibana tu debata ima debata jahuba. Songon sadaraja ibana dang nahulan na tabu di hari jaun na. Takas taboto siya bibeli nang akkadongan na pe gudang dumabain elat tu ibana. Anak na pe adong do makasuguhon ibana. Lubisyan ita halak Amalek. Hayado ditutung hutana sida. Los ditaban manang dibuan inata dohot akayanak kon nasida. Ada nak pesong ni tung taboto takas yang gusi Daud dan gabe galiha persyon na. Balik sa tahe buy taboto. Hatan itu hata na pabuhat tuhita dungi di pagomos si David manang si Daud ma hapersyon na tu debata. Hatop do ibana martangiang tu debata. Mangidu hagugon dot habisuhon. Marpanukun tu debata. Dungi dia lusi debata ibana. Suang-suang ni hita damang dainang no begi hatan itu haton. Malutungarong do pehita na sumarsitu tu persia tu debata. Persia mahita tu ibana. Tajalo majesusi gabe Tuhan jadi sifat dua dero hatta. Asabuhi tatutong marsiot marhaposan tu debata. Yang gucol man sepersiero betu debata, buha musema benon na toktong marhaposat tu debata. Hola jol mana persia tu debata do. Bui ibana marhaposan toktong tu debata. Alanak pesong ni damang dainang ala ni situasi hot kondisi si patado nang pehalak na persia olo do galiha persiaon na. Gabisong na madele ibana. Ala ni do atong
Dibareng si Daud akadongan na olo mandele. Olo gabi gali hapersiyon na. Gabari sosoima dungin dok ibana asa. Di pagomos hapersiyon na tu debata dohot sa totong ni totong na. Ditikyot damang day ng bodoh hita maralasan. Nagabirong kesempatan ng totong marhapersiyon. Ada situasi dot kondisi tu masemaol. Dan saya dapat COVID-19 siya. Adong musay COVID na baru naro. Di gudang kota, huta manang luat pe, tong gaberi tutup. Akka hariburon. Ope sada situasi manang kondisi na buhay mabayan hita si pata gabi-gali hapersyota. Alayang di bata dan di halamohon ibana ganggu mananggali hapersyota. Asa manyak kita so si Dauton marhiti hatan itu hattaon disosoy hita. Saya marhaposan tu debata mahita toktong. Sudah hita dongan jolma. Ay tung di halamoh debatado jolma. Marsi toktong persia tu ibana tung aha penamasa di panggulmit ni ngoluna. Atau naman nang asa mahape marihiti hatan di debata tajalo tapeyop jalatawlahom maon. Di parang si gano pari, unang olo hita gabi madele, manang mahiw. Alay, tatay iti mapikirat tayo, asa pikirat tayo, toktong prosea, tuhatan ni tuhatta. Sa tikos na mangulu, iyanggo, tod din ni jolman na prosea, saya namar sihot doy. Mangulahon hatani di bata. Makalomohon hatani di bata. Ala pikiran ni jolman na persea. Dang saya toktong persea. Dohot mangulahon hatani di bata. Ala nido. Tasosoy mapikirat tay. Tadok. Marhaposan tu debata maho toktong. Asa pikirat tayi, sada dohotor ditta. Gabading gamma rohatta, roha naguk pakirimon tu debata. Asa unang muba no homordit, alaman siyohot, pakirimota tu debata. Aido toktong di halamohod debata. Amen. Martang yang mahita. Mulai atama diho ade debatami ala no sikop bagi hami hatami. Tung di halamau kodo aliamang asa toktong hami marsihot marhaposan tuho. Ah penamasa di ngulu nami. Mulai atama diho aliamang sa pemahatami tuganu peruhan nami bi. Asa huulahu kami. Tahu hasang hapon di guarmu. Di bagasan Kristus Yesus. Martangi yang jalan untuk muliati hami tuho. Amin. Mulai mudah-mudahan dainang selano sikop di bagi hamuna hatane di bata. Naung hupatariso kami. Tuhan Yesus mamas hita sa luhutna. Sape to napajupay tamu se di minggu nanang roh.